Illallah. To, alfa, nga wo a te aljannayze. Ni wo kaŋ ni buukwa no, ma si alhama a se, ma si joote a se, zama ma tabbatandi kaŋ a te aljannayze. Zama da day manti aljannayze no, hal abada Irkoy si a waafakandi a ma du ga sanniizo wo ci. Zama sanniize no kaŋ a ga dogon deena ga ciyaŋo. Amma da bora ka ga to buuyaŋ do, to, wallahi, manti boro kulu no Irkoy ga arzakandi a ma ci. Wane se ni di Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga ne iri se, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, wa yudillu Allahu adh-dhalimin, wa yaf'alu Allahu ma yasha. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, Irkoy no ga borey din kaŋ yaŋ cimandi nda Irkoy, Irkoy no g'i tabbatandi sanni tabbatanta din boŋ. Alfa, la ilaha illallah, da day ni mana goy te, da day ni mana cimandi nd'a, hal abada si hin ga te ni ma ci buuyaŋ ga. Ba i go ga ne ni se, ne la ilaha illallah, ne la ilaha illallah, ni si hin ga ci. Mate kaŋ Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, a ga bangandi kaŋ boro boobo yaŋ go no alsilaamey ra, kaŋ yaŋ ni ga ka ga gar, i ga la ilaha illallahu ci, i si a maana bay. I ga la ilaha illallahu ci, i si bay ifo no a dake boro boŋ. I si ga goyo te, hari kaŋ a dake boro boŋ, ni si ga bay, ni si a bay mo sanku fa ni ma goy nd'a. To, a ne ni ga ka gar waati kaŋ bora ga ba ga bu, a gonda gaabi, Irkoy ma waafakandi a ma ci. Wo-din se i ne Irkoy tamo fo, kaŋ a ga ba ga bu, i ne a se, filaana, ne la ilaha illallah. Zama wo kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam sunna n'iri cawandi nooya. Lokaco kaŋ Irkoy diya baaba kayno kaŋ se i ga ne Abu Talib, kaŋ nga no na Annabi addiina gaakasinay, a tangam, i mana sintin ga Annabi dorandi Makka kwaara ra kala a buuyaŋo banda. Zama a na sanka sambu Annabi se no. A ne Annabi se, soobay ga ni addiina te mate kaŋ ni ga ba. Wallahi, i si to ni ga fanna day ay go baafunay ra, boro kulu no si lamba ni ga. Kala day da i n'ay fiji ga daŋ saaray ra. Amma tanke ay go baafunay ra, cafari fo si du ni ga fondo ga ni ganji ni ma ni addiina wo te mate kaŋ ni ga ba. To, Abu Talib a tangam Irkoy addiina se. Ali bin Abi Talib baabo. A na alsilaamataray gaakasinay. Hay, jiiro kaŋ a te ga si, da ni guna siira tirey ra, jiiro din se no i ga ne Amul Huzn. Zama jiiro din ra no a te ga si, lokaco mana ba ku, Annabi gorkasino mo te ga si, kaŋ ga ti Khadijatul Kubra. Wane se, Abu Talib kaŋ a ga ba ga bu, kaŋ a ga ba ga bu, Annabi ka ga kunfa mate kaŋ alfaga na bayaano te iri se. Annabi di kaŋ a ga ba ga bu, a ne, ya am, qul la ilaha illallah, kalimatan uhajju laka biha inda Allah. A ne, he ay baaba kayno, ne la ilaha illallah. Ga marga nda ni baafuna me da me, ni n'a te no cafartaray boŋ. To, amma sohõ kaŋ ni ga ba ga bu, ne la ilaha illallah. Sanniizo wo da day ni n'a ci, ay no ga sanka sambu ni se da Irkoy do. Ay no ga sanka sambu ni se da Irkoy do. Alfa, Irkoy mana koddoro a se, zama manti Annabi no ga kande boro kaŋ a ba, Irkoy no ga kande boro kaŋ a ba. A saba nda cafari bambatey din go a do, Abu Lahab nda Uqba yaŋ cafari bambatey ga tun Makka cafarey ra. I ne a se, atarghabu an millati Abdul Muttalib? Sohõ zama se buuyaŋ ga ba ga du ni se no ni ga konda ni kaayey addiina, ni baaba addiina, ni ma ne ni ga a naŋ zama se ni ga ba ga zalba buuyaŋ ma ga se? To, wo-din furo bina ra, faasayaŋ dumitaray se, da kaayey fonda. Wo-din se a ne, nga wo go nga kaayey fonda boŋ fa, nga si ngey kaayey fonda naŋ. Amma a bina ra a tabbatandi kaŋ cimo si kala Annabi se. Amma Irkoy mana waafakandi a ma ci. Annabi bina sara kaŋ a mana du ga tuubi. Wo-din banda no Irkoy na aayey zumandi, Irkoy ne Annabi se, innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allaha yahdi man yasha. Yaani Annabi, ni wo kay, manti ni no ga kande boro kaŋ ni ba. Irkoy no ga kande boro kaŋ a ba. Irkoy mana koddoro a se a ma tuubi. To, yaadin ga ni di, doŋ da a tuubi no, ba kaŋ a baafuna me da me, a mana te alsilaamataray boŋ. Doŋ a ma to ga ci da a bu, a te aljannayze. Wo-ne se han fo, Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam, a kwaara no gonda alyahudiize fo kaŋ ga cin ga ka Annabi kwaara. Alyahudiizo din zanka no ga tun alyahudiizey ra, amma a ga ka ga muraadu te Annabi kwaara. Kala a te jirbi yaŋ Annabi si ga di a. Annabi hã ga funa a ga, i ne bora din a sinda baani no. Annabi ne to ngey ma koy ga di a, ba kaŋ cafari no. Annabi ka ga kunfa, kala a ka ga gar alhaali ra kaŋ a ga ba ga bu. Annabi ne a se, he kocciyo, ne la ilaha illallah. Irkoy na talfo ta. Kulu Irkoy diya sallallahu alayhi wasallam, a ne, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Saabi tabbat Irkoy se kaŋ na kocciyo soolam ga wa da nuuna. Ni di alyahuudi ize no, amma kaŋ a na la ilaha illallah ci hala a ga bu, a te aljanna ize. Allahu akbar. Yaadin ga, la ilaha illallah, sanniize beeri no kaŋ iri mana hima iri ma fooru nd'a. Iri ne kaŋ boroyaŋ go no, i go ga ganda kar nda alsilaamataray, i ba sinda la ilaha illallah, wala i si a maana bay, wala i si ga goy da hari kaŋ a dake i boŋ. Ni ga di waati kaŋ bora ga ba ga bu, Irkoy si a waafakandi nda wane. Nga ti, boro fo a ga ba ga bu, i ne a se ne la ilaha illallah. Kulu a go ga ne, wa soogu ay se bajo din ga. Wa soogu ay se bajo din ga. Boro fo a ga ba ga bu, i ne a se ne la ilaha illallah. A ne, man ga no waykuuro fuwo din go? Man ga no waykuuro fuwo din go? Subhanallah. Boro fo kaŋ fatawci no n'a fitina, fatawci no n'a za ga kay, dalayze ceeciyaŋ no n'a ganji a ma nga addiina kayandi. A ga ba ga bu, i ne a se ne la ilaha illallah. A go ga ne, marje no ni day, marje no ni day, marje no ni ga hay ci? Subhanallah. Amma Irkoy tama hanney, ngey da ngey boŋ, ngey no ga a ci. Wane se Annabi sallallahu alayhi wasallam sunna n'iri cawandi, waati kulu kaŋ bora sinda baani, da a ga ba ga furo alhaali ra, nin kaŋ go a jarga ma fongandi, ma ne a ma ne la ilaha illallah.